Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv rov qab los qhia rau nej tias kuv rov qab los qhia txog vib thi los tias kom muab cov niag uas no na, nej puas pom ntawm cov icon computer na, muab tej lub xos no na yom, ib yam no yom, muab niag lub xos no tawm ua tseg no kom nws txhob muaj na yom, kom nws muaj ib yam li lub niag tus Word no xwb na yom. Thiab nej yuav nkag mus sab plaws ces nej kov li no na. Vib thi uas thib ib no ces nej kov lub pum Windows ntawm nej lub keyboard na yom, nej kov Windows npuaj tus A no ces nws tawm los yom, ces kuv kov rau saib tam sim no, nws tawm li no rau yus yom, tawm rau yus yom. Ho tsis yog ntawd no ces nej kov no, nej click qhov no lub no yom, nej kov qhov no ces nej mus rau qhov ra no xwb no yom, nej nkag no tau ib yam no yom. Ces thaum ntawd nej los mam li los phim qhov no li cas ne, nej phim saum no na yom, muab qhov no yom, qhov no yom, nej mam li copy tau yom, nej copy rau qhov no tau yam yom. Ces nej mam li paste xwb yom, paste. Ces thaum no nej mam ok yom, tau lawm yom, ok, tau lawm. Ok, thaum zoo no los lawm yom. Thaum zoo no yom, zoo no yom, ces nej mam li nkag rau qhov no, nkag rau qhov no, ces nej mam li rub no, nej rub los nkag rau qhov no yom, nej rub los rau qhov no, peb los nrhiav, nej nkag raws li qhov kuv no xwb, ces tau lawm. Nrhiav ib qho me me ntau, me me ces nrhiav nyuaj ntsis yom. Ok, nej pom qhov no, nej pom qhov no thiab yom. Ntawm no yom, sau hais tias ntawm no, ntawm no InfiKL no no yom. Li no na yom, nkag no yom, no no yom. Ok, no no. Ces nej los tiv ntawm no na yom, nej tiv ntawm no yom, nej tiv qhov no xwb, nej tiv kiag rau qhov no xwb, ok. Nej tiv rau qhov no, ces nej mam li tiv qhov shortcut no na, nej tiv qhov no yom, no yom. Ces nej mam li click khua na, click khua ces nej mam li mus qhov delete no yom, delete no, delete qhov no. Ces lawv nug nej tias kom yus restart no no yom, are you sure you want to permanently delete this value? Nej tias yes, nej tiv rau qhov no xwb yom. Pawv los tam sim no yom. Pawv lawm ces thaum ntawd nej los restart os yom, restart computer na, nej yuav tsum los restart nej lub computer yom. Restart, restart computer yom. Restart computer na. Tam sim no nej tsis restart tsis pom yom, nej mam restart yom. Nej mam los restart computer ces nej mam li nkag rau qhov no xwb yom. Ok, nej mam restart computer no yom. Thaum ntawd nej restart nej lub computer ces tau lawm yom. Nej restart nej lub computer ces tau lawm thaum ntawd na, qhia nej xwb yom. Thaum no kuv video ces kuv ntshai daim video tuag ces kuv tsum qhia nej ntej yom.